It goes from Tucker, forcing O'Donnell. Oh, yes, your boy, the shuffling captain, Amy O'Connor. Agus an this and you're doing the really small. Agus Shannon Kane comes on the gallery to Martin. Stephenson and the Jessica and Fáilte seacha chairde géal agus iad an McGarrell sé ina seachne a bhéslinn agus mutigéirí lé dhéanú ar chuirsaí Commonwealth scéal an Jerry seachna seo. Agus ar nói an dóin a lig Commonwealth scéal ag dúil go mór leis an Jerry seachna seo go hairithe agus na réalathe uaire a bhaim. Ach iad an tú híon chaitú gansaí an chundé le brod le tamil fada. Dafri tú an sin pórta feid tamil bhí tú ar an tíomhlíne agus mar analise agus tú gobar le títí cethir agus GA beo. Ach inis aráist ar an tíomhlíne agus an glas agus an orga sin a chaithógad a rééisstelle agus túistí le fearan banisteachta Jack O'Crocher. Roisi first an scarch a gacu tasig nar hat óg agus dhéh tú scarch le teachtas te ar a fáinil iad a chundé. An sin mar a waithí tú agus sin an cinnal de an mochaán a bhí antain ar fuair tú an scarch sin. Ní rá sa súleis in áíire nuair a furas an gléach ó Jack bhí anna háasta, is tócha an gléach a gháil ar an gédal síos. Ní rá sa súleis, bhí sa stig le fórna faoi iscéirí fé cuaigdeag, gus bhí sa gobrú lom an son leis na squadna forbartha agus bhí sa buint anna hena bhas agus lead nóga úntacha. Is toch coachál chomá le mar chum an héana go bailla cum an cadan na Gaeltachta so tá hí gom is toch a bhar an déh lína locha son ach seo céim an ardan a bhór is toch a chunil agus tá masú leis is tá am tuairme go chéine anm don ról a gom agus sásta bheith habal a pe choras féadlam a thuirt de furna chada chéirí don bblion amachróin. Agus is dóithe na bhé go an túir mar cinnal mar frivilege a bheith is stíle de chunda híon agus i gobar leis na himróí is fearr in san tír agus i de chunda híon. Ja, sinné is dócha agus sinné slí dhéchas ar an áíre ní hagan na deisina sa timppel ró vinnic agus nuair is muoín tú ar na himróí a ge céirí láthar na thuaire. Níiad fá an deis sunna dúil tú gan a bheitthe gobar leis na Cliffords, leis Shawnees, leis na Gavin White, Brian O'Bioglís sunar fad na Géanis, like imróí den sco agus levéal fiorard agus sinnéan levéal go destí nó éon chóteálaí nó imróir a bheith buintach leis agus gan dátá sé táchtach bheith ag tuair cabhar agus tróir le a chum an hénig agus le cúnamh dé be me haar neis a dhéanamh sunna rís go luach gur fethe chuig be me anna hír a ma job mar ránóir le fur an sintir chéirí. Agus tean sin a bhíú réanóir le far an sintir chéirí, le bhí me gongur ar wathe an mbliana bhí transitional coach acu, bhí Ciaran McKeever acu, bhí star acu leis na tosaí. Cén rúla bheits agus doháil bhfuil sé Jackar do gúthain bhfuil is a go nuir tá pásantachtí leid mar sin is tíons na seomar festis agus Jackar beidir tú híon agus tunachar immertir na himróí. Ja, Laura mar faoi is toch a sé luas a bblion fós annachchuid is na himróí idir cúnta fós ag gimmert sa chréibh géirí agus ní raibh deisigan is toch a ceart labhairt leis na himróí ar fad mar grúpa ach ha mí treis tacht le chéile cúpla bóta mar ar an bhanistíochta agus is toch an ról a bheith gomsa go príomh na mar ránóir is achbára i fiechant ar imróí a dulgadí chluí I géirig imróí nó a chaimsú beidir a bheith maith nóhan chun immert le céirí go háthe leis na rialacha nó beidir a tachttaisteach fan na súl go dugadís, so beidir go me fáil org imróí faoi le chun an cléthe nó sunna gimmert ó heh an tréáil féinnig be me sáte na lár sin é dúrachlum, be me go brú leis na tosathe dánta cían óníl, testíonhaid go me mis ar fad páirteach a mthar an gáirt agus I déanamh ar good féinnig ach gan a bheithe tras nua chéile sin éon rud is táchtaí tuigim se go bed an ról a bheith ige na cóteáilethe mthar an gáirt agus háimse ans chun takeíocht a thuirtómh son ach go príomh seasamh siar fiechant ar chunasá gaiirí leis na himróí labhairt látha tróir a thuirtómh agus just pe cabhar sinnéan focail is ládra pe cabhar is féadlam a thuirt é a thuirt agus a bheith dearafach
an tamer fad, darfach faoin rud a ha míid díra go bhaint amach, na sprucan a ha míid díra go bhaint amach. So is doch a gnéana míid san bhíú níos fearr cad go díreach go méid go chéine dhéanamh sna seachtaí amach rón ach suas go dísa ag bóla lena chéile láirt faoi imróí de friúla beidir na chunaidir an barca gahamíd a nachtú agus an dhéar thir sin go fóil. Nínta luú híon an sin céan ónéal agus éon astrú chundé anú a rééis eile. Bhí poor choice Mastra, well, léir sé iontas beidir na luú sé gurú iontas ar rí na seachtaine gurú cían in bogu na réachta agus is dó gurú Joyce agsúil go méid sé istí le fear na gaillimhe a rééis eile. Ró cinnal de is dó iontas ar híon nar bhí Joyce caiintfada sin a rí na seachtaine. Ní chuir sé mór an úntas rom gur bhóg cían an íal go céirí. Bhí sé an hanan ar a bhfuig céirí creibh na héir na 2014. Tá gom gur raibh anna bheas ar an uair sin agus na himróí agus tá cinnte go méid an meas cían ar a ríist. Dobri sé anna bhach ó má le bord a chun dé agus tuigann sé an choras a hagan beidir a céirí níos fearr na aine. Bhís héin an ollscoil lim ní chomh má domta cían so tá aithne go mar le blianta fada agus éonúir gur ósar an déimhlíne le TG cethir tháinig sé le chun chun chorá bheith eilóm agus réití man a bháile se sé anna chumasach mar chóteálaí taí i gach le bhéal gothraigh le bhéal idir chun dé agus is stálam ní rud maithéad an ngalbhach as rud úntachéad i chéirí agus ag an le bhéal sa caithe tú fepaáín saontach agus na daoine is fearr a imsú agus é a thuirt leat agus is tálam gur dhéon Jack ó chun chuair jobúntaach cían óníl le bheile ar neis go chéirí. agus nu dongur an banisteachta níos tá bhaile le chéile agus an istáithe agus luúta híana chud duna saineolaí is fearr in san tír tá padí talí is tíon sin agus marónach is dóid caiim mé ceiste chur bhfuil agad well, which of híon sásta gur an sé bhí is dóithe caiinteán gurú sé beidir ag teach na ráis na bhála blian eile ag chéan agus fásta le ddíosan na gahanón go mhaid? Díine den scar an gédul síos anna bha ag an jobbatha có ach just díine den scar tugann sé go chéanaí atá únta agus nuair is muoíntar an taisteáin a bheith pedí talí ó hiarrón teachta nuas gur seisiún tréála be sé beidir níos tíirithim ó heh cuasaí sicóíochta ná éon rud eile be gandát be sé i mún cóteála ach be sé díire rólan eile chomh má agus is tócha tá tahí sanna gé agus tá cáíocht sanna gé chomh má, so tugann pedí talí annach é déanaar an bhaintíochta. Is tócha Bhí caiinehánna go tús nuair tuimi sé go chéirí ó lucht takeíochta chéirí bhfuil a go faoin mion olta seo a bhí sé ag tuairteiste bhfuil athrú ar a fórt sin leis do bhil. Look, ní rómarrábal a chosint de réir darmh nuair an dánig pedí talí isteach agus bhún sé dún chunas cosan ceartta dhéanamh nadidir meáidir sin an áíire ach ní léon dót ach go bhfuil sé treis sár job i dhéanamh le céirí annach chud na bearnaí suna bhí amór an gáirtá siad éata go maithaige pedí agus tuigann sé dain séir, tuigann sé conas bearnaí is tócha a líana agus gan bheith ró scuiltas i mún cosanta. Ach níos móna sanna gceist le pedí duine amach, tuigann sé conas cosantaí anamach, tuigann sé chomá conas brise amach, luas a churisteach san imirt, an choras ó heh badóir agus cosantóirí agus is tólam go méid ró leis fíorthacht in is má hagan na rialacha nós sáisteach rud is tólam go níananig, so is tólam go méid annahacht a bhrint le héadí pedí talí agus sinnig glóir faoin na rialacha ná. Se bhfuil is agad caiith mé deireadh seachtaine leis chuimiid go Madrid Sevens bliana amháin le Comhairstúire agus bhí mé hí leis ar an Echeland agus an deireadh seachtaine sin fuair me se bhfuil is agad eilehaint pelle agus eilehaint sicóíocht agus é caiintlam agus a gomíú rudaí agus hanna mé bhála agus mo chhlagan ní sin ach bhfuil is agad bhí cin sostaíar mo bheith caiint fe chusaí pelle ar fé deireadh seachtaine ar fad, so tuigeann go mhaid na mionna aige agus na buan na dochréiste aige. Ach bhfuil is agad sin cursaí ag an chéirí agus cursaí banisteachta mu sinne ag go ddíadús deachanis ar cursaí an deireadh seachtaine seo. Tá aithre ag taachtar an slíon in mí an cléthe agus tá míad isú lei sin. Bígí linn ar GA Beo.
Bryn hugab na Sonry sin and Jerry Shackna Shaw and Inya Barker Croky agus na Cumbertish idir chugi arash. Corn and Ian Roach the high second hugu a horde chair och an seal pella fad dug more lesh agus an chaintir fad le cocation was na real ura when FRC at the chat this ja agus well is to have foster dini a gunk na Cumbertish Kriva avion ag Jerry Shackna agus a ra goilse an ammunition na real seo a horchist ja agus goilse die gulgair chursi pella. Yeah, then a walk to could beat in a clay Sean sandbox games a hugshid or who agus na real seo a vine no if we real could you show? Yeah, diolch sir ceanú go agus you know an rud a bhí Jim Gavin agus Éimeann McMurray ra bhí an cartacha bhí rihims na cluichí ní ráidir máil stadach bhí rétóireacht má a dhéanamh ar na cluichí ach an rud a bháin a bhí sa cuiineh agus mé fear na cluichí cluiche sort dúchláán a bhí a gceist ní raibh an foiir céanna agus beidir ná raibh an taithí céanna ag na fórna ar na rialacha agus nílim aragur older saint agus é gimmert an cléthe ach you know viidir a dierig mar hapla dul teh mod don stoach an háfuinte raimsú agus é tehstig den sto viidir stoch cemad cahar sir seachas trúr rodí an toort son an kick amach frahas beidir go ná raibh an tiiscin cartacha chuidas na rodí go bhétadí sé chrialt agus an coolbara chuirsís na cara just like tóca sé tamal ar fórna bhanistíochta agus ar na himróí tachtaisteachar na rialacha agus an méid is fearr áil butha ní léon dót na leis son ach chun a bheith darafach faoine cluichí sandbox son bhíidir tapig bhí luasán ní ra bhéon sinnicúlacht dán ach braham beidir ná fuair an léamh omláin agus an léamh crín ag fearr ar na cluichí son. Agus Abishalom roiinte sortse mar hier imro agus one barnisteor agus mission de van irid de vigante ag Jim Gavin agus an FRC agus na real her fad a hug shit is ja an age betcher rud a wine no yaro de ahru bidini win a ra right fire huel election mark on tossy no fire huel is a election origin e cautions ag an irid real het tukas jahaku intas for the edition. Yeah, Tom to surum is stolum ha sé de déanamh sort cléichlóm lán ar an gléthe ar chlí ó héamh na rialacha gohairthe is tóil an braham an ceann ó héamh an na scórna ceithre faointe gur báide gá faointe gur éon scór taobh mód an stúd a had méidir rodíd an sort son aró séad an cléthe anna bhór mar nuair is smíníim seir le héadí nadidir fiúáin Niall Morgan a taachsuasa gur tíorón Seans go bhaid sé siúd ráú trí kick cúig véidir is dahad in éon cléthe agus is fiú gá faointe sun inis Seánie ó sé má chaint sé héana cúig gá faointe taobh mód an stúa is fiú ceithre faointe báda sin annachchuid scórna ó duine bhain so braham go bhfuil sé darafach ach réamhlódach ar chlí go nine sé gur ahrú ahrathe anna bhór in éon sead a bhain agus ven darafach, ven dóchasach, go méid an cléthe níos fearr is tólam go raibh díine beidir ar bhí díine a rá go raibh an cléthe methe róúltach, róbháil, róstadach, rósinnicúil. So chun tacht timppla sin bhí cinní móra le déanamh ag Jim Gavin agus dhéanaidir na cinní son agus deir séad hénig ní féidir ceann a bháin a thuirteteach gan ceann eile agus thucann lei sin sos go dtí puinte is dócha mar hasise de déirg an clé dhéanamh níos tapúla níos meoltaí don luchféchanna agus chun é sin dhéanamh brahanse go gaithe siad iad a fada thuirteteach agus ní léon duine níos fearna Jim Gavin chun a bheith ag léamh cad a bhí na moltaí a fuairse agus fichant ar fíisina agus ag glóir lédíine agsúlaidir imróí banistóí riarthóirí bhaigh sé an tólas ar fad chuir sé cápéis chachiad cethar leanach le chéile so tá an obair déanta agus ha sé dachar dumsa rá an son nach mála mé seo mála mé siúd Caú é dhiiscint agus be mé súil leis na clí ag an deir seachna cé go gapam ar nós na sandbox games ná fálamó tú go chéan rud butha ach fálamó tú méad áirithe. Agus aber Shalom mar
mar an bháisteachta le chéirí. Go dé dhéana sibh inis leis na himróí an si sibh síos agus an muine sibh úsaide as na cluichí seo a bheits ar TG Carr go Jerry Seachna, brisú síos dhéanamhharthú, scago dhéanamhar na réalathe. nó an éige dogan tú sainolí is réiteir is Martin McNally mar hapla agus na rudí a bhíú de himróí. Agus ceist eile an dogan tú cuachta na himróí ar oké, seo gur féidir in san cá seo na rudí gur bhaid linne deanú maidir leis na réalathe. Go dtí go ddíar a dhéanam sibh inis mar ar an báisteachta. Ja, sin ceis má is tólam ar an gédal síos ó heh sanolaí just fiúan sa legur sin cheist éman macmaris. Bhí sé ha tuisce níos fearige siúd beidir ar na réalacha na éile géirí, so seans go méid gur forgléach ar éman chun láirlinn. Smuoine bhana bhaithe sé láirlé réitóirí, mar gan dó bíonn siad son sáit in a lár, agus speisiad ábalt a córlach ar fór na bhainisteachta. Na himróí iad héin becheart éisteach látha gcónaí agus is dócha bheitcha bheimíist anoscailte mar ar an bhainisteachta éisteach do thuairt imróí a gcónaí agus tá go sé sin an háach mar an ar an lé iad súda bheith amachtamach ar an ort agus i ddéirigh an choras imar a chur a bhaim, so caiú éisteach má thuairt ach ó éh féchant ar fíisina is dólam caiú bheith cuaramach gan a nummarcha óla se thuairt imróí, beidir éidir bhrisise suas an grúpaí na tosathe láirt leis an gúlbára, gan dópig Brian Kelly in isise go brú mar chóteálaí bádóra le céirí, so cai sé siúd a jobí anamh an son ó heh an choras cosanta caiú ní bheith deise go chuigur déag a chuirtaobh héir an chaid, so caiú taxúas le choras a ian dod ar an hénig, agus is tócha ó heh fiúán ó heh tréála. Más rud go méid an cléhhad níos tapúla caiú beidir an mún le tréála a Harú beagáín, seans go méid níos má rihigeist, go méid ar imróí níos minicí, níos tapúla, lehead níos fuide, so tá an annach chud isteach leis na réalacha sa ní bháin na réalacha hénig. An dáile mar sin de luú híana níos tapúla níos sciiste, an mé mar sin banistóir idir chun dé nó fiú club a gáil sa tóir ar lúclásithe a bhád níos mó agus beidir an lád bhí, ní lád, but an duine síos lína land thosaí nó land coolí fágamá agus leis an luas sin agus leis an gisteach sin ggóil an cluthe ag athrú ag drá rud atá ar nós lúclásíocht a bhád níos mó na cursaí pelle agus cumlú has scéal tradition a bhí aginine. Sin taobh bháinda ach caiú smíanamh chomá chun má tusa go gur féad le scóráil taobh mód don stúa 10 méidir. Sin díreach ó táchtach leis an lúclásí agus imróir iméal a bhád a gur féad leis brethir cadard agus casa mar leis an réal san faoin marc. Ní gad it stad is féad leit leanún tort agus túraigh an réitóir an deistir an marc a hógad ní óig san péiscéile, so tá tú lorg imróirí gur féad le a rólanna difriúla a dhimmert agus éad amóthar an gáirt. Ach an méid an cléthe níos tapúla is tólam sa go méid. Solo an go, ní bheith sos 10-20 second sal a dóg for séir chicanna, beag imróí sás de solo an go dhéanamh beisiad methe. So lúclás gan dát, ach an sun an féidir leis an lúclásí an chadaigh chiáil trocha 10 méidir isteach imróir, beag na bunskillan a fós fíor háach. Ach an rud a vísará heh an chorchaige an méid an béim céanna ar bheith gardach meach an traum a gúnprád le bheith déanamh rihanna agus rihanna cruúig. Cad é an chorchaige bheith i gceist agus nuair a chuigur diaag a gutsa taobh héir den chad, ní bhíon mór an rithe gceist. Ach muna míon ach éon gan dhéag taobh héir den gad a gut, há réag, bína bhd níos mó rithe gceist, so tá an cléigh a Harú ó heh an prapáil is a ciúil chomá agus is dóm caiú féchant ar na rodí san na gcónaí agus ach é sin ar fad ráta na bunskilna tógan scórna ag aimsú cad na arda be sé sin tachtach leis an réal nó an gic amach, mar cai sé macht an lína 5 méidir Harris an stúag 10 méidir, so
beg a bhd níos mó omíocht duine rinne timpeall lá a chuirt, so imróí gur féadlo brethir an gad san air, like ní raibh mór an de sun a dhiiscint gin le bliana nuas nó cúpla bliana nuas. Ach, bhain se darafach ag clíanamh beg an cluiche bhd níos taine bhí tuisc na réalacha. Well, aber sin no mar an sin go méid thosaí a bhd níos istóithe sásta gulsa chance, gol fáinne cool, cead a foiinte na réalathe sin áthraí, ja foiinte fásta ar fáil dóibh, agus go bheicimuid like an cluiche mar tá faoi láthair ní bhíon daoine sásta scíú leis an léhhaid, nó an réal uair seo tá bhaim inis, go mé níos mó seansanna fáinne cool tócaí ag imróí, is cuma beidir áte bhfuil siad ar an fart nó mar tá golóir daoine hartarthú. Sinné go dtíoch cai tú smíanamh an curchaige bhíige fórna béidir sa chréamh agus gothra nuair a bhí tú dul go dtí deireadh na créamhe. Sellh an rí, bhí tú déirigh an chaidiche méid. Dá mar rud é gur raibh túrnú cethar nó chuigur déobh taobh an chaidig an rasúra. Ní raibh tú chun an chaidiche cáil bhuat agus é thuair dóibh. Bhí tú chun an chaidiche méid. Bhí caidig an bádúir taach suas agus takeíocht a thuirt an únsaí agus ha sé luate go mion minic inis an piggy in the middle so so má ha fear sa bhreis a gutsa tacht amach. Ní bheith an rasúrig brú suas be ag sí siar agus sin a hála. No le fiúáin leis an rial leis an gúlbar a ní féidir le dul th neiscadí an cúlbar a hiile go dtí go meisiad sa leheile an ngort. So déana sé sin aní a frio beidir gomeach fánar fórna inis brú suas mar tuigeann siad ní bheith fear sa bhreis, so han tú macht fear a ríist. Agus an déhheile an ngort an chiáil fada gan dat. Oké, tá buil an go gaile tú sellh ach má bhain tú sellh, ha deise go ar ceir faointe háil agus bád a raimsú so sin. Buntáiste agus an darna buntáiste mar sin ag an tosaí agus beidir brú níos mó ar chosantóirí go jig leis an mark bheith tógaí a ríis mas rud é nachháin tú buntáiste ón chéad capú agus me hen tú a ra leis. An mai an rud é sin, bhfuil is go bhfuil éirí ag tosaí ná tá go tosa as cóna cool. Well, it's okay. Come here, he and Sasta for the shin. We'll cut him the fanny and shin. No, Barnick Shanson and Toka, Ignatossing. Ní málum san mar chun cín an éair. Is dóm bhfuil sé níos fearr an slíthe sé tataisteach an éis go gaithú bheith taobh mód don lína da a chuig agus caiigh an téthe gaimsúna cad a bheith leistigh don lína 5 méadar, so ha son níos fearr. Ach fós hénig, gnáró domsa is se brethir cad casa agus an bhada únsaí. Ní dólam gomeach ní dólam go bhfuil sé cothram ar na chosantóirí in éair, mar má dhéanann tusa cosan dúntaach agus má chailtar an deis. Is fós hénig is féad leis taachtar neis an tosaí agus puinte thógant ón lína 5 méadar, so déach sár chosantá bheith a dhéanamh agat agus fós Anna Hanska gungele tú puinte ón mark péisgéile. So is dólam anna dhéanaar chosantóirí a cíimiad an son is dócha an slí a háise. Be sé dachar an pas sonna choristeach a gceart. Níl mór an spáis an sonna stig leis stig den lína 5 méadar, so is seans nach gíimiad an eritson caidan marsin amachtasteach, ach má héan fócheán isteach, agus má ha lántasí maithagat san éir. Bíú é frialt cúpla báta mar luas ceir faointe gur báda má rainn tú marcas féad le taachtar neis péisgéile agus de faointe thógan. So churis sé go mór le an rochlú hart Harbheith táhachtta ó hiú cébés fagus tí an tosaí, so fuiimiid Conor McManus nó fuiimiid Clifford is deach agus an cumarsáid sin idir imróíon is agus an caiintear an farc go bhfuil sin bhfuil níos mó béime ar sin inis agus iad ag agrú cursaí ar a farc iad híon. Ja, caiig imróí bheith glórt lena chéile mar caiú trúiriche méid i de lehénig agus anna hens go gaigh duine go son chugás an coolí be sé taachtamach a ruáthair, so caiig den éigen deile titum siar is tom go sé anna jaachar réitóireachtaí ana bhar seo nuair a smuoiní mar anis. Ní ag levéileidir chunta ach tám sé cíanamh ar cluthe srathe, hearing alaras, ní léon muir cool, ní léon muir línta, fear jaachar ar aon réitóir an raibh trúr sa leith an báta son nuair a dhiimigh an le choulaí chun cín ar hit den éigen deile siar, anna jaachar é sin a bhhair siú.
agus be sé sin fear íon. A cho héamh an focail san na húsáidis cumarsáid. Be an cumarsáid son fear háach, mar chur a gás má bhíon Tom Sullivan a troch an cín rud a haín leis. Caiig cíirí chin tú go bhfuil den éigen eile titim siar, go bhfuil trúr a gcóí I lehan sa le agus beg na Mairlín agus na Mair coolla cumad súlar sin ach nadidir míolar ag le hí club. bheith mu tusan is le muir isceir, tá go an clás sin atá ag bhaine stúir is. nó chuir Jack O'Connor muir isce agus ag leis an seaú ar lína méidir is fí agus teachtas dethar a far le budil isce an trótha háirt ach lu tú híon an sin right réitúirí agus anis tá pinóis géir an cé go méidir trochíide agus bheith caiintle well is trochhaintle réitúirí agus mar sin chuéis sin stop tá méid deanú leithra le íon amadí ar a farc agus is dóithe smaach níos mó na cuach níos mó tugad anis do réitúirí agus rud a bhí dhí le stop chuir le amadí go hairithe is dóithe ag leh club. Yeah, look, tagan frostruchas ar go chéin agus bíon go chéine déirigh an buáil agus bín se de lurig ar réitóirí agus ha sé dianta gom hénig ón déobh lína agus mar imróir ach is tólam má thugtar an chaid chun cín an céige slaat son. Is tólam go dhéana sé sin anna aní a phríocht. Cúná sé sin tá anna hapig má han tusa tuairtí de béal an réitóir agus má bern sé an gad agus má thugann sé chun cíine déana sé sin aní a phríocht. Agus seans gur rial maithé seo go hátha imróirí óga agus chuir sé stad leis mar tá job fíorheachar ag réitóirí fíorheachar agus be sé níos dacra fós in is leis na rialacha nó. So caiigh daine a bheith beagáín tuiscinnach I le na réitóirí agus go háirithe de saachnar an na rialacha sáhuiirte isteach. Ceann eile a bheith ganíachar de réitóirí ná an cic taobh mód an stúad a had méidir. Like be go chéine rá a vís ar an líne, vís taobh mód an líne agus be sé lúrig ar an réitóir. Be sé sin anna aníachar so a ríist job cruúig agus a fáil níos dacra agus neidir me géine réitóireach leis na rialacha nós a tachtarteach a chun sin fáib eile béidir a bheith an. Yeah, rú Jimart mar sin de náró beidir bem níos mó tugad agus níos mó lé caint deanta faoin darna réiteoir tugaí isteach ag level idir chundé nó go fiú nachhfuil muidir goncar físeáir agus na rudaí a tafada le lincléthe agus brethebh ní brethebh focail contrailte ach réiteoir ag gang siar ar rudaí a moxa agus abal a bheith córa le réiteoir ar an farc nachró íon dulhan cin deanta nó fórbairt ó híú sinnde. Yeah, diet fan a rodís ar fad a huirteteach, like diet fa curagás camera chur an stúad a had méidir an raibh sé ar an líne taobh mód an líne. Ach an fáib ná nuair a hén sé síos go dtí le bhéal Junior B club, agus déirigh lá floch níl an líne cho ficálach son ní garach an fér le caicíise tí seachtainna han fér fada ní cím callans túa agus han tú mohan son sa bháisteach a déirigh an léamh ceart a gáilt ar an raibh sé taobh mód an stúa an raibh sé leistigh. Ná ag le bhéal idir chun é a chun becheart maha camera an becheart é húsáid. Ní cím canna héamh nach núsáid fa. So maha réitóir ábalta sí imosca agus más féidir leis an réitóir a chlós agus más féidir leis a rá, bhí sé sin taobh stig den stúa puinte a bháin. Ní cím dacrach leis sin agus becheartó féchant ar sin. An fáib ná ní heastíonha é dhéanamh tuiscnach féidir é a bhog a síos go dtí le bhéal club. But na sin arhaint go teige nó ar ceart go mé rialathe bhaim fain an level ar chundé agus an sin rialathe level club a bhúnlú ar gáid a difriúil. Ja, is tólam go gafar a bhúnlú, mar ní bheith réitóirí ábalta réitóireachtaí ana bhar na rialacha sul ar fad, ní dólumsa go méid. Faint sé dachar fiúháin nuair tháinig an carta dubhaisteach fuair an iachare. So leis na rialachas ar fad is tólam go gaithe go chéan cúnté nó go chéan cúige béidir féchant ar na rialacha i gach le bhéal, sínsir, minúr, faoi cúdeag, faoi trídeag, agus cadéad na rialacha a cheart a huirteteach agus ná cheart, mar ní hen bhathe stúad a had méidir a bheith ann béidir faoi trídeag. Ní bheith imróí ábhta scóráil. So
Beidir just féchantar na rodí san agus é dhéanamh beáí níos feardas na rétóirí níos fusadóibh is tócha ar lí ach i dul ar neis go dtí ar cheart rialacha de friúla bheith hán. Má han technoliacht ar fáil I gléhí móra. Darlum sa cheart é úsáid. Bekeard é, yeah, well, Chief Marshal is be Martin McNally. Ik kaint verdoede an chur lachar rinse a mask imbrúí gáú in garvahian sin rina seachtainine agus nar a hosi sé an chur lachar an PowerPoint mór mílte ag rí na réalathe a bhíú goró osna agus goró grónaid in san seomra ach go luúthe is a deahí na himmorí a mahar an farc gur bhain siad sult agus taitnamh as na réalathe uair a mar goró luas níos mó leis an cluthe bogu níos mó an fásta ach is dóthe rud a bhain a dúir teisian ag léo is dóthe chuirsí segasan ón na cluiche agus an tríon eile bhí an ná go fáilbeag bhí an a bhrú bhfuil a gur an kick amá agus immorí ag brú suas hartfan churgal nó lachurgal dahead meidir. Agus is dóthe go dógann sé ceist ócé a rééis eile na bonthaisteíonn sin leis an cúlbaire agus kick amá fada acu ar nósróí began nó Niall Morgan agus iad I ggéirí gáil charis den lína sin is deaithe an lehead an farc. Ja, sinné go ddíoch é agus is dóm gur luig éime Fitzmaurice nuair a bhí sé míú an rial sá luig sé má hagan tusa cearar thuas seachas trúr sa leheile. Seans go méid deise go mádor dul fada go dtí an cearú duine háachtar suas. So beag banistóirí agus fór na banistíocht ag féchantar conas an mar betú fós déir an sellh bheith cheimad. Sin éon rud is táchtaí ón gig amach an sellh bheith cheimad. Ach Lelehédi Morgan, Lelehédi Rory Began. Mas féidir lá a son ceann fada topic a chiáil go dtí tosaí a cumasach san éir nó ag ré isteach sa spás atá béidir timpeall seaca chuige slaat amach ón máda, agus an cad a frórú chuútha. Má bhain siad an sellh, be ganí éise go tasamháin cúise agus hanúistigh ar bhada. So, Nadidir a méid fórna ag brú suas ar an stúa dahad a méidir. Seans go meisiad amach beáí níos daine chun an struchtúr cosanta cheimad. Well bhfuil go teáh me gankar ar na réalathe agus nar hanig na físein agus is mai an rud gur chuir siad í na má mar bhí siad ina chuú allhór a cumú le scéal tuiscin níos fearr agus is léar an obair a deahing is deaigh ankar físein agus na réalathe seo a chur a bhain ach rud a bhain go fáid na an caiithús deach ar na parca. Mar bhí mé gankar agus rálam hían, okay, right, bhil sé seo í go dtí an bontáiste tá leis an bhecimmuid set play beidir ag teach amachas ná okay, an ammanna bíon omrascaile lá na parca, duine bhain taine an talamh agus duine ar gníostí lá na parca ach mar bhainisteúir dóileat bhil bontáiste an díomh de chiaí set play nó rud an seachta teach amach as an réalúir agus ceist eile tugam cadéan an bhirt eile nuair tá leithróide caiithúiste. So má bhain tú cabh na pigine is féad leat immert péis trós má leat agus an son ráníon an fuair an nachmún caithant na pigine céan taobhlíne go raibh siad chuige. So seans go méid gaithe séad a trasna an ghirt agus go méid an buntáiste agat ag réisteach leis an ghair de chúl. Tá deise go chomás do chu dorna chur leis an gad agus sin sort set plébéidir iad fá dhéanamh. Seachas dul an náda agus iirecht dhéanamh brethir an gad, da bhéad fá dorn cruig a chur leis an gad agus é frórú I dro an fearlár parca eile ar an ngort. So beidir sort like fiú an sun an cahabhisteach déach an fuair an gorum sort flicky en ver an gad onas goach sé taobh hiarda I dro an fearlár parca eile agus ní bheith éine ábhar gáil. So tá set plays go dhéadfá a brú ar ní léon dót na le mar beag an burt eile lá a chuirt ar taobhna difriúla an farca go an gahabhisteach. So más féad leat an chadamh ris a chuútha big bontáiste go láireach. Is málam an ceansa is tá go me sé seo go má. Go ráhfuil a go mé híana go an áide lá na parca agus cinnal de gur tosa de mar gurú siad a lethe agad sa mar imróir a bheits is tíad an caiithúiste? Ní lisa go mar chunú. Look, an rud faoin gahabhisteach ná a ríist an sellh, agus an rud a bhí a tarlúnt ná bhí
Bhí muna bhóig tú an chahabh isteach an chéad rud eile go gatha tú dhéanamh ná chalís a thuairt. Mar muna stoppan tú an immert tá sé de methe chun cín. Le cuiní míad ar fad ar an bád a fuórón merchant i gine David Moore. Ní mála mé lua. Ach, dáach sé sin stracha chun talún agus chalís géalte, ní bheith an bád a fachtaige ble. Agus sin é bhí fórna déanamh sa deire. So bhí gá an sort, bhí gá leis an rial sa stólam hénig. Luigh Jim Gavin go raibh chalís leistigh de 10 hecond is 63 fan géad den a cahabh isteach a dhéanach an irig sa chréibh. So leistigh de 10 hecond bhí chalís. So betú dírigé sin a bhaintas an gléthe, agus be sé níos fós ar réitóirí an ceann san dhéanamh chomá. So sin buntáiste a bhaindas na réitóirí bochtas dócha. Well, rialtha eile ná a bhí luaid sin clog amán úsid le ha scóna ghlaco agus iirecht ag level a chundé. Cuair neamhúin an úsid ag réitiúirí, so sin línte peint deanta imíon agus sin le ha cic na sire. Carta dú agus imróir tainí chun talamh, is dóithe go bhfuil cíal leis an ceann sin. Mas muí mu siar ar after le Sean Kavanagh agus Conor McManus go bhfuil cíal leis an ceann sin tugus agus an canela na carta dearag agus buile díra leis an chlágan. Cíal is dóithe agus cíal ceanithe leis na réalathe uair sin ar fad bheith máilta fásta. Ja, tá cíal látha is tólam bíon deacreachtaí leis an glóg a gcónaí agus bíaslumsa dá dógfaí an brúsan ó an réitortha mothar an gáirt ar chlí bearlam gomach sé dianta i slí eile. Nadidir mó bótá sé fiscethe gom an réitor beidir ag séidir ró lua nó ró dhéanach agus bíon scór nó ní bhíon scór agus just an brúsan a bhaint ón réitor más féidir. Ó hebh na rialach eile siniciúlachta stracha imróirí chun talún den gná caffar carta thuairt. Éon rud sin éon ceann is dócha a thosnaigh an caintear fad agus dhéanach Sean Kavanagh sin a ríist. Agus tarló sé a ríist, ní léon dótna le ach ar a leid go bhfuil an carta ón inis agus sin rial má. An carta darag má thugann tú buile déine. Is dócha ha carta darag tílte agus tílte go mágat má haringín tú seaatnú kick nuair a dhéigen tar chuine déon gnóchan iad a hartú. So sin an cúis go bhfuil sé sin an. So yeah, look, ag tuairt an chad chun cín is tólam. Déana sé sin aní a phríocht. I dónta na cín eile hallóta agat. Agus bhfuil déama ar bhealach ar bíart module a rial na ruderbí nach bhfuil teanta ag an FRC nó rud a hélan tú hían gur chóra bheith deanta agus tuchas deathú? Jeez sin ceist. Tá irid sun áhuiirt isteach chana féin, just braham go bhfuil sé ar fad clúdathe. Béidir go bhfuil a nummarcha ar chlí an chóras scóráil is dólam déana sé sin anna aní a phríocht ar fad. Nadidir an éon tím leis ar chlí. Cé gur tosí mé héin agus bhrálam bheith fáil há faointe gur go chéin kick ó lasmud an stúad dahad néidir. Braham go bhfuil sé sin anna dhéanaar chos an tóirí. Kick cúig féidir is dahad chomá, lehéadí begin margan éad. So, chuir sé sun Harris an trasná é go chéin a bóta nach mór. So, sin gá faointe eile, agus beidir nábhacht déanta an gos an tóirach blacáil má agus téann an chad amach a gur kick cúig féidir is dahad. So, is dom gnéananig sé sun anna í phríocht agus an marc chun cín nadidir bhfuil gá leis. Nadidir bhfuil gá leis. Má bhhain céirí creibh na hhéireann agus má bhfuat a ré ó bhar chun cín. Big díine gorós mí cheart ach just braham gur gnáród de hosí dreir an gad casa agus tuairt faoi mád. Ní chear go me fá a ddírig ceir faointeá gur báda is leir trí cín. Achas dócha má thugann tú ceir faointe gur báda caithe tú an sun gáfaointe thuirt a gur an kick lasmud an stúas dócha sinnéans or tuiscin déh hirda. An bhfuil éon a thuair naisteach, ní féadlam cuioine bhar feice chun an irid san inis. Sa phlean nó a bheith tuairt cahabhar éigean eile nuas ar nadidir meálar há hóhan tán. Well, mar sin tá sé ráite agus an sin an cluthe mar a bhí an cluthe tradiisiúnta. Bhfuil sé marú agus bhfuil mu né bogús deach cluthe atá is dóthain níos mó cosú leis an AFL, cluthe Hebredeach agus cluthe nua amseir ar fad agus beidir. Tá dúrtha de chean ahar hic na cluthaí uair seo an aicht nachcha sé gur cumann le scéal atá marteach na himróí. Is tólam gnéanach, is tólam go béis sin an aib
darig an chlé chomór agus bhí sé chomáil ní raibh sé taringtocht, ní raibh sé mealltocht annach dino chéirí níor vacadar dulgadí cléthe le canis na héan trééis an clé carú canis idir chéirí agus deire. Hagéintse a chorabí cabí bhil a go hagéintse a chuil catú tuiscin téan dína go dtí cléhí ihar a héan chun takeíocht a thuirt an éan. Ach ihar a dóthas de lorg séam siad chomá. Agus stopig dína dulgadí cléhí muna bhfuil éon sásamh le buintas ó héamh séam siachtaí. So is tólam na rialacha nó, is rialacha darafacha tá sé de déir glós a chur leis an immert, gomach níos mó scórna, gomach imróí sásta tuairt faoin spruc níos minicí, agus an kick amachcha dal fada nábhach an pigí na middleseir siúle imróir sa bhreise taach suas faoin ngort. Bhí sé mól imróí a chur an arda láb chun ará ráid seo an stíl hamid chun immert inis agus trád á raibh ní bheith seansa go den ála haingt mar bheith den éigen stracha asat agus inis bhí an cluthe áirithe. So dá dúcach má han ahar ar neis chun féchant ar cluthe cadde tréis na rialacha sá tachtasteach. Is tólam héna gomach sé níos cosúla leis an seanna cluthe ná an cluthe bhí an le roiint a bblianta nuas. Awesome glór bhlas a go le mé rud eile ag na seachtaine Neil McGee ar a go mún hí Jim McGuinness an dúrod sult as Lubu a Janu ar na rialthe seo as pócaí a amsú antú le bontáiste immert de waril buanaisteoirí mar sin an mé siad cilde an mé blaster an teangaí acu agus iadidir a seo íonta heaglamsa bontáiste agus bheith i gobar chartar ar na rialthe seo chun is dóthe bontáiste ar a farc. Ja, so is dócha an féidir leat na rialacha a lúba onas go méid bontáiste go tarlóig sé sin, ní léon dót na le tá duine éigen site áit éigen inis sa tír agus tá sé treis taach suas le plein chun is dócha choristeach nach mór ar chuidas na rialacha sa agus níor luas an fearsan just cha mé an níor luas ach be sé de dírig taach suas le pleine irthig an choras imrethe a há có agus beidir choras imrethe a há có le tamil. So nílann tú chun go chéan rud a stracha sa chéal agus tasnú le plean nó le imróí nó tuigeann tú na himróí há gut farmhóracha be sé an a ríist an bblion se chuún agus mar bhainisteorbet tú rá loch caihamid é seo dhéanamh beidir a bheith níos cosintí nuair a hamid a dhéanamh sá a bheith níos dara faoin nuair a hamid a dhéanamh súd ach a me sé de piúcha Paul big an dát, big a chéan fuair an cúnta déirigh an méad is fearr a bhaintas na rialacha nó. So sé an trúar chlí nach féidirlinn na comórtaí sunna dhimmert na magra cops agus le héad tús na bliana mar dála mófa annachid agus dála mófa beidir níos mó faoin na rialacha mar nuair bhíonn tú ag láir fuatha bíonn sé dachar bótaí mar nuair bhíonn tú mór an ngortainna tú darúdartha tá tú déirigh an gnáród a dhéanais le blianta fada agus dachar tachtasteach ar na rialacha nó dearan Jim Gavin godánig na himróí isteach ar na rialacha fíor hapig ach ní raibh an brú céan ortha le brú agus sin an rud nuair a thucaigh an chéad bhóta an trá beag an brú beidir ar imróí agus déana sé darúd agus déana sé darúd ar an riala tá ann agus sin an chúis go bhfuil sé go mé sé táchtach éad a thuirteisteach láirt faoin na rialacha láirt faoin góras immerthe an corchaige ach a chun catú tuiscin chomátha annachad imróí idir cúnta fós i gimmert agus sin scéal eile ar fad agus catú sos a thuirtáil fiúáin sos ó a bheith féchant ar fí seán sos íntine go gnéanana dís sort éalú an rud ar fad ar feith tamlín. So be sé dachar éad a thuirt suas go dtí nád go destín bud go médís den chiad cúpla bóta beidir den trá ach feá súl an son go dúgadí isteach ar na rialacha na dheogsan. Hanna mé ráte rí na seachtaine túair sosta David Clifford inis agus sos níos fuide beidir tá commatréte agus tursa ar agus tá sé díhir agus tiltte ar neadidir an bhfuil an condé bhla agad ag íonú le sin ach Yes, na numeration is tá hen an rud is táchtaí ar fad. Ar dearhanis an sprica bhíon I dúspáire na Gaelic games will be the most enjoyable amateur games in the world to play and to watch. The while an jiglis na rialthe seo sinna dheanú an méimeid gang ar na cluichí amateure is fearr agus it's tasnaí ar a dór a ríist eile agus a seo má.
Venezuela, big score na móra is stálam, mar an bhfuil tú dul sa tansin is le cadna fada arda tá ach má bhain tú an seansán go bhaid tú badí, go bhaid tú pointí, you know, in ráta scórála ardó for ní bheith na cúlbára be siad faoi bhrú an spruc a chaimsú ciad fan géad den nám rud a víidir is tócha be go bhd níos mó óíocht duine ar rinne the one-on-one battles an me sé níos tanna bhí is tólam go méid a me sé ar an gluthe amatéireach is fearr ar dá ní lisa gom choirlaigh go na máíocht is tócha chun an stats an óir an áda ganí nach bheith súl goach sé níos tanna bhí chun bheith féchant ar mar sin á dtíine lorug nor haman an tusa ó chéirí hir nó ó chéirí has suascadí park a chrócaigh. Ní has tíanhaint a bheith féchant ar na fuileáin. Tás tíanhaint a bheith féchant ar an gad, agus ní chearcamach áma go féchant ar de fón póca. Ní chearcamach áma gimróí mar an gáirt lábha chur an áda chun an imirta fróú. Be chearcamach brú, be chearcamach luas, be chearcamach atmosfér le brasint agus Venezuela go dúcach sé sin ar neis, mar bhí sé méthe roiint cluichí. Níos na cluichí ar fad ach a roiint cluichí bhí agus is tólam snétha tastáil ó bhíine fórna banistíochta gandát an búin rud is tátaí ach de gnádaíine taistil grís na cluichí, tastíon watha tanna bhhainteas gomach siamsaíocht dán gomach atmosfér le brasint agus is tólam go gáróigh na réalacha lei sin. Ínta bhil tú híon dochasá me híon fásta. Tá méid dúil leis an teir seachna agus le bheith gancar ar na cluichíte panel ínta leidir ag TG Cahar tú híana a bheits ar an tíomhlín na fásta ar an ine ganchas deach agus i gréad na réalathe a bhíú don phobal sáhála breisiú sios anú ar thú scagu anú agus be ínta leargas mu sin necaid ar na chláirithe ar an ine agus na cluichí beo a ríist ar TG Cahar. Achsal na mion tú, bhí simas agus sin i crothú hart park a crocaí bhfuil agad an seachtain ar fad agus an airde golará leis na réalathe agus hanna siad amach leis na gansaithe uaire agus bhí muidir gurí feile amach cé acu is deise ar a chláir an seachtain seo. So ha déag le dul de chun híon tá mar réas a deanta a caiitú cinmhain acu a feicú seo iad de mar go jogu leat cinmhain a thuirt na bhála leat cé acu. Thuair an ceann chuigála gan dáta chuna. Sí tá barach acu timppla ortanis ag trína le céirí ach tá sé deas na bhfuil máil cemrá an ceann sin bhí simas an sanifig i ggó le cúga lein teisna gurí an ceann glas a ghlacu a ceann cúga bhún deas fásta bhil sin ceann a bheith dúla gom san ceann sin. Ha thuirín idir fad an bhlam an tíon deacrat atá an pléirfit ní dólam go raithín híon is te iad an níos mó san pléirfit nó na gantaithe seo a is tá acu tá si rátean agus barlamsa na seancin a bhí aganine i ggóil siar riona. Bhil sin bhil go a chaide géalt an seachtain seo, iad an gur 100 mí maigad as sa bhéilinn agus sainolalas sugadsa a rins, de sulas an gúin sibh sult as a chláir seo agus an tafad seo de chuid sport TG Cahar agus gotí an chéidir eile bhain ar fad a bhí a gobar ar a chláir seo slán agus ballad. Stádaigh. Tá ahar ag taachtar an slíon in mí an clethe agus tá míad a súil sin. Bígí linn ar GA Beo.